La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Adoraykuyta munani, Señor. Tukuy sunqumanta, Dios Taytallay. Qampuni, Padre Santo, munaychakuy, Señor. Sunquypi vidaypi, Taytay. Qamya, Taytay, yachachiway. Qam, Papay, capacitaway, Señor. Imataraq ruwayman, Señor, mana qanwan. Qanmi kaypi kachkanki, Señor. Qampuni, Padre, amuy vidayman. Qampuni, Padre, yanapaway, Señor. Kunan horas, Taytay, qampa munasqaykita ruwasaqku, Taytay. Qan saminchay kunan horas, Taytay, llapan turiykunata, ñañaykunata, Taytay, qampuni. Gloria a Dios, aleluya. Gloria, gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, Señor. Qampunim kaypi kachkanki, Taytay. Qampuni, Padre Santo, Dios mío, munaychakuy, Señor, kay wasikipi. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, Taytay. Qanmanya kachun gloria, alabanza, Señor. Gracias, bendito Dios. Maravilloso, santo, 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 aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Qunqurispam ñuqa hamullani. Qampa qayllaykiman taytallay, qunqurispam ñuqa hamullani. Qampa qayllaykiman taytallay, manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qanwan almay kawsanchu. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qanwan almay kawsanchu. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Pisillapim apamullayki, icha kuyaywanmi apamuyki. Manam kanchu quri qullqillaypaq, yupaychaytam quyki taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypaq, yupaychaytam quyki taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Qunqurispam ñuqa hamullani, qampa qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qanwan almay kawsanchu. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qanwan almay kawsanchu. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Pisillapim apamullayki, Icha kuyaywanmi apamuyki. Manam kanchu quri qullqillaypaq, yupaychaytam quyki taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypaq, yupaychaytam quyki taytallay. Chaskikuway. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Gloria al Señor, aleluya, ñañaykuna, turiykuna, llapallanchik. Alto cieloman makinchikta uqarispa mañakusun kunan horas llapallanchik, gloria a Dios, aleluya, tariykusunchik, gloria a Jesús, aleluya. Chaskiykuway taytay, Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Gloria a Dios, aleluya, Señor. Chaskiykuwayku taytay. Kay mañakusqaykuta taytay, qampa presenciaykiman chayamuchun, Señor. Qampuni taytay, llakipayaykuwayku, Señor. Kunan horasmi taytay, sunquykuta apamuniku, Señor, qayllaykiman. Qam taytay, yachaykachillawayku, ama hina kaspa, Señor. Llakipayaykuwayku taytay, maravilloso Cristo, amuy vidaykuman, Señor. Qampuni, Padre, amuy vidaykuman, amuy sunquykuman, Señor. Padre Santo, gracias, Señor. Qammi aparamuwankiku wasikiman hatun kuyakuywan, Señor. Qamman kachun gloria, alabanza, Señor. Gracias, Taytay, qammi kachkanki kaypi. Chuya Espíritu Santo muyuri, Taytay, wasikipi. Gloria, gloria, gloria kachun qamman, Taytay. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, Papallay. Gracias, Taytay. Gracias, Cristo. Gracias, Chuya Espíritu Santo. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús, al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, ñañaykuna, turiykuna, sierva, llapallan, sierva Esther Castillo, gloria a Jesús. Llapallaykichikpi, gloria a Jesús, agradecikuni llapaykichikta kay Dios Taytapa ñawpaqninpi. Dios Tayta munasqa sayaykunayta, Chuya llaqtapa chawpinpi, gloria a Dios. Muy buenas tardes, llapallaykichikman saminchamuykichik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Pim kawsan. Pim kaypi kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan kay kurucha takiykusunchik mas kay Diosta. Amén. Gloria a Jesús, aleluya. Mas kay Diosta, mas kay Diosta, mas kay Diosta, mas kay Diosta, kawsachkaspallaraq mas kay Diosta, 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 kawsachkaspallaraq mas kay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Mas kay Diosta, mas kay Diosta, kawsachkaspallaraq mas kay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki mas kay Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, kunan horas. Gloria a Dios, ñañanchik Paulina Huiza apamunqa Dios Taytapa qillqanta. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Paulina Huiza. Amén, gloria a Dios. Haykam saludakunkichik. Gloria al Señor, aleluya. Te bendiga. Gloria a Dios, aleluya. Dios tayta saminchasunkichik turikuna ñañaykuna. Gloria a Jesucristo, kay tardipi tarikunchik Dios taytanchikpa wasinpi. Hatun kusikuywan Dios taytanchikman adorananchikpaq, alabananchikpaq. Pero kunan horas ya qawaykusun kay Dios taytapa qillqanta. Gloria al Señor Jesucristo. Kichaykuychik turi ñañaykuna kay San Mateo libropi. San Mateo 14 hatun rakiynin, uchuy patachaynin, 29. O sea, 24, 24. San Mateo 24, verso 29. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kachun Dios taytanchikman turikuna, ñañaykuna, gloria a Jesucristo. Ñawinchaykusunchik kay Dios taytapa qillqanta. Hatun Dios taytanchikpa sutinpi, churin Jesucristopa sutinpi, y chuya espiritupa yanapakuyninpi, gloria al Señor, aleluya. Kaynata nin kay palabra. Chay ñakariy punchawkuna pasaruptillanmi inti tutayanqa, killapas manañam kanchanqañachu, chaskakunapas wichiykamunqam, cielokunapi tukuy ima kaqkunapas katkatatanqam, hinaptinmi runapa churinpa señalnin cielopi rikurikamunqa. Chaymi kay pachapi llapallan runakuna llumpayta mancharispanku waqanqaku. Hinaspam runapa churinta puyupi tukuy atiyninwan hinaspa ancha kanchariyninwan hamuchkaqta rikuykunqaku. Trompetapa waqayninwanmi angelninkunata kamachinqa. Akllakusqankunata tukuy hinastinmanta huñumunankupaq. Higos sachamanta yachachikuyta yachaychik. Kallmankuna llulluyariptinmi llaqinkunapas ikllimun. Chaynapim yachankichik quni tiempo hichpamusqanta. Chaynaqa tukuy kay nisqaykuna pasakuqta qawaspaykichikmi yachankichik tukupay tiempopiña hichpallaña kasqanta. Gloria a Dios. Cheqaptapunim nikichik, tukuy kaykunaqa cumplikunqam manaraqpas kay miraykuna tukupachkaptinmi. Hinaq anaq pachawan kay pachapas tukurunqam, palabraykunam ichaqa wiñaypaq kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaykamalla Dios Taytanchikpa palabran. Mañakuykusunchik Dios Taytanchikta. Gloria a Jesucristo. Gracias Taytay kay palabraykimanta. Gracias Señor Jesucristo. Kay palabraykiqa chiqapmi Señor. Kaykuna pasakunantam Taytay qampuni rimaykuchkanki kaypi. Dios Taytallay, Qamyá yanapawayku, ayudawayku, Señor. Kay punchawkuna kawsasqaykupi, Dios Taytallay. Qamtaq kunan horas, Señor Jesucristo, bendice kay palabraykita, Señor. Qam kayllapaq hawakamuqkunamanpas sunqunman chayachiy, Dios Taytallay, yuyarichiy, papay, imakuna pasakunanta hamunanta, Señor. Gracias kachun qamman, Dios Taytallay. Gracias, papallay. Bendicisqa kachun kay palabrayki, Señor. En el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén, amén. Gracias kachun turi ñañaykuna. Kay kamalla ñuqawan. Dios Tayta bendicichun. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpaq qillqan ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan, gloria a Jesús, takiykusun. Kay kuruchata, gloria a Dios. Karqam huk runa. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Karqam huk runa, vidallan hukunqarayku. Karqam huk runa, vidallan huykunqarayku. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpi yawarnillanta chaqchurqa. Mastaykuy, mastaykuy, tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Jesusmi Sutin runa masillay yachayña. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Jesusmi sutin runa masillay yachayña. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Pay sapallanmi salvallasunki iñikuy. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Tariruspanqa ama suyaychu qatikuy. Gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan, gloria al Señor. Himnota apamunqa, gloria al Señor, hermana Guillermina Apaza. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Guillermina. Amén. Gloria a Dios. Haykam saludankichik. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Saludani llapan llaqtamasinchikkunata, llapan entero mundopi, radio socialpi, Facebookpi qhawamuqkunatapas. Diosninchista alabaykusun kuska ima sumaq hatun kusikuymi ñuqanchiswan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Himno 93, himnowan alabaykusunchis Dios Taytanchista. Gloria a Dios. Haykan kusisqa kashankichis, ñañay turiy, gloria a Dios. Nuqapas hatun kusisqan kashani, Diospa kawsachiwasqanrayku. Payta alabaykusaq tukuy sunquywan. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Tarirunkichñachu ñañay turiy? Amén. Gloria a Dios. Dios nillayqa atiwanmi waqaychawan, urqupipas mayupipas, chiri wayra qaparispa hamuqtinpas, makinwanmi harkaykuwan. Kuyakuni Dios nillayta, adorani Taytallayta, yupaychani salvaqniyta, wañuymanta hurquqniyta. Kay pachapi llakiptipas waqaptipas, Dios nillaymi consuelawan. Runakuna chiqniwaspa rimaptinpas, payllapunin upallachin. Kuyakuni Dios nillayta, adorani Taytallayta, yupaychani salvaqniyta, wañuymanta hurquqniyta. Millay hucha muyuwastin hamuqtinpas, Dios nillaymi vencichiwan. Iñiynillay pisi hina kariqtinpas, payllataqmi yapaykuwan. Kuyakuni Dios nillayta, adorani Taytallayta, yupaychani salvaqniyta, wañuymanta hurquqniyta. Llumpay, llumpay kuyaqniymi Dios nillayqa, wiñaypaqmi uywakuwan. Huktawanmi sunqullayta quni payman, munasqanta ruwananpaq. Kuyakuni Dios nillayta, adorani Taytallayta, yupaychani salvaqniyta, wañuymanta hurquqniyta. Gloria a Dios, aleluya. Haykatan wañuqmanta hurquykura. Kay pachapiqa wañusqan karanchis, kunanqa kusisqa alabanchis Dios Taytanchista. Gloria a Dios. Kay kusikuywan 144tawan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Gloria Señor, aleluya. 144tawan alabaykusun. Gloria a Dios, gloria Señor. Gloria Señor. Tarirunkichñachu ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús. Jesús llaymi kuyakuywan, rantillaypi wañupuwan, huchallayta pampachawan, sunqullayta chuyanchaykun. Huchallayta pampachawan, sunqullayta chuyanchaykun. Señor llaymi sunqulla. suyaykusun, lucha prueba hamuqtinpas ñañay turiy, llaqta masiy suyaykusun pacienciawan. Payqa ñuqanchiswanmi rishan puntanchista ñañay turiy. Gloria Señor, kunanqa kawsaqta sunqutañan quwanchis. Gloria Señor, aleluya. Diosninchik bendecisunkichis llapallaykichista. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay takikuna taytanchikman ñañay turiy. Tumpallata suyaykusun Jesusninchik hamunanta, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan ñañanchik hermana Berta Escobar apamunqa kurukunata. Apamunankama, gloria a Dios, kay kuruchata takiykusunchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Ama manchakuychu. Gloria a Dios. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Gloria a Dios, aleluya. Sutinman kachun taytanchikman, gloria a Jesús. Ñuqanchikwan ñañanchik Berta, amén, gloria a Dios. Haykam saminchankichik, gloria a Dios, aleluya. Dios te bendiga. Aleluya, gloria a Dios. Turiykuna, ñañaykuna, Dios taytanchikpa sutinpi hatunpi rimakaykamuykichik. Amén. Haykam kusisqa turiy, ñañay. Chaynallataq rimakuykunitaq sirvanchik Esther Castillotapas kaypi ñuqanchikwan kachkan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, Dios taytallay. Turiy, ñañay, chaypi makichaykita uqariy. Taytay, kagaya kay sunquy, kagaya kay viday. Taytay, millay hucha purichkaptiy urquykuwamanki, Señor. Chay kusikuywanmi, taytay, nuqa yupaychayki. Turiy, ñañay, maymantam Dios taytanchik urquykamuwanchik. Chay kusikuywan manachu nuqanchik mañakuchwanchik Chuya Espiritunta huntaykuwananchikpaq. Chuya Espirituykita, taytay, huntaykuway. Munanim nuqapas, Dios taytay, Chuya Espirituykiwan huntasqa puriyta. Achkam necesidad, taytay. Achkam necesidad, Dios taytallay, huntaykuwayku kay qichwa rimaqman, Señor. Turiy, ñañay, maña. Diosninchikpa palabranta necesitachkan. Pero taytanchikqa turiy ñañay uqariruwachwanmi makinman churakuptinchikqa. Dependen ñuqanchikpapim. Qapariy turiy ñañay. Munanim taytay Chuya Espirituykiwan huntaykuwanaykita. Huntaykuwayku Dios taytallay, kaqaya kay sunquyku. Almallaykum alabaykiku, yupaychaykiku Dios taytallay. Qamman kachun gloria, alabanza. Gracias Dios taytallay, gracias. Aleluya. Aleluya. Qatikuchkanim. Aleluya. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Qatikuchkanim Jesucristota. Manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq. masyasqana turiy ñañay hinalla puntaman risunchik. Aleluya. Gracias, Señor, gracias pan. Nuqawan kaykamaya turiy ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Millay supayqa ñam vencisqaña. Amén, hermanos. Gloria a Jesús, aleluya. Chay kusikuywan. Gloria a Dios, takiykusun kay kuruchata wakllay cruzpi. Gloria a Dios, aleluya. Wakllay cruzpi, amén. Gloria a Dios, ñañanchik Simeona preparakamuchkanqa testimoniowan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Wakllay cruzpi Cristo ñakaripuyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripuyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Chaymi Kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Simeona, aleluya, amén. Gloria a Dios, haykam saminchankichik ñañanchikta, aleluya, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Turikuna, ñañaykuna, Dios taytanchikpa sutinpi rimakaykamuykichik. Dios taytanchik bendiciwasun llapanchikta. Amén, gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq michiqninchik Esther Castillotapas rimakuykuni. Gloria a Dios, y chaynallataq redes social hawakamuq uyarikamuqkunata pas rimakuykunita. Dios taytanchik sapakama wasinkupi bendiciykuchun, sapakama maypi kasqankupi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Dios, mana merecinichu ñuqa kay bendicionta. Testificakuykusaq kay tuta. Gloria a Dios, aleluya. En nombre de Cristo, gracias Taytallay. Qaman kachun, gloria, alabanza, Señor. Amén. Amén, ñañaykuna, turiykuna, ñuqa kani Huancavelicanmanta, de Distrito Paucará. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nacirani Paucaraypi, pero wiñarqani Huanta llaqtapi. Gloria a Dios, aleluya. Mamay wañukura hinaptinmi 9 años o 8 años chaychayta aparuwaraku Huantaman monjakunapa kasqanman. Gloria a Dios, y chaypi chay monjakuna ñuqata uywawarqa pichqa watantin entero. Gloria a Dios, pero paykunam ñuqapa qhawasqayta fornicakuqku tiyuykunawan. Gloria a Dios, chay monjakunaqa mana allinta ejemplochu ñuqapaq karqa. Gloria a Dios, aleluya, pero chaypa chawpinpim Dios taytanchik ñuqata guardawara waqaychawarqa. Mana ancha warmikuna chaypi karachu, chaypim karqa chay cura karqa Florencio Coronado nisqan, chaymi enganchuwan runakunata achkata apamuq. Pero mana warmikuna chaypi karachu, chaymi warmichakuna amuqkunaqa chaypiqa runakunawan fornicakuq. Gloria a Dios, pero chaypa chawpinpim Dios taytanchik ñuqata waqaychawara. Chaymantan turiykuna, ñañaykuna, ñuqa kutimurqani llaqtayman 16 o 15 años ima, chaypim huk wata karqani escuelapi, chaymantam huk yuyaq anciana ñuqa Tayta Dios palabranta predicaykuwarqa. Ñuqaqa karani monjakunapa makinpiqa taytacha mamacha yupaychaqmi. Paypa ñawpaqninpi chay mama socorro milagroso nisqanpa puntanpim qunquraq kani, mañakuq kani. Lliw rosario, lliw Ave María, lliwta ñuqa rizakuyta yacharqani. Y kutiramuspaypas hinalla llaqtaypipas chayta ruwarqani. Gloria a Dios, chayna kachkaptinmi huk anciana predicaykuwara Tayta Dios palabranta. Runtum chayamunqa huk saco azúcar chayna kiluyuq hina runtu chayamunqa. Yawar yakum yawarman tikrakunqa. Kanmi infierno, kanmi cielo nispan willaykuwara. Hinaptinmi ñuqa chayta manchakuspay como 17 o 18 años Tayta Diosman iñikururqani. Gloria a Dios, aleluya. Mana importawarachu, mana chay tiempo ni ñuqapa familiaymanta karqachu ni hukchallapas Tayta Diosman iñikuq. Y chay pacha tiempotaqmi chayraq evangelio rikurichkara llaqtaypi. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqa Dios Taytanchikta riqsikurani casi adolescenteyta tukuykuchkaspallay. Agradecikunim ñuqa Dios Taytanchik chay hora, chay warmallaraq kachkaptiy tarikuwasqanmanta. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam ñañaykuna, chayna papay, mama, mana mamayaq karqachu. Papay, abuelitay, llumpayta, diablota paykuna sirviq, llama untukunata ruwaruspan Satanasman pagaqku kaymi Diosninchik, uywanchikpaq, chakranchikpaq, tarpukuyninchikpaq nispan. Chaymi ñuqa iñikururqani Tayta Diosman hinaptin, abuelitaypas iñikururqa y Cristopim paypas wañukurqa. Y ima bendicionmi pay maldicionta cortarura llapallan wawankunapaq. Chaymi kunan huknin wawanpas Tayta Diospa presencianmanña pasakun. Gloria a Dios, y llumchuyninpas pasakun Tayta Diospa presencianman, ñañay turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaykunawan ñuqa Dios Taytanchikta agradecikuni. Y kay punchawkamam Dios Taytanchik presencianpi, ladunpi sayaykachillawachkan. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kachun Dios Taytanchikman. Amén, gracias Señor Jesús, aleluya. Chaynam ñañaykuna, turiykuna. Chaynam ñuqa chay tiempo, chay warmallaraq kayniypi Tayta Diosman iñikuruspay qatikurani tukuy sunquywan, tukuy sunquywan. Manam ñuqata importawarachu ni ima fiestapas. Manam takiytapas anchaqa yachanichu, tusuytapas yachanichu, pero gustakuwaqmi chay musicakuna llumpa llumpayta. Chay saqrapa musican Santiago, Trillay Waylas, imakunaña chay tiempo musicakuna karapas chaykunam pero llumpayta gustawaq. Pero chaykunatam ñuqa dejarurqani, manam gustawarachu. Hasta familiaykuna fiestata ruwaq hinaptinpas ayqikuqmi kani chay chaykunamanta. Y kay punchawkamapas chaynallam kani turiykuna, ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chayna kachkaspay Taytanchikta tukuy sunquywan qatikuchkani, qatikuchkani. Gloria a Dios, chay fiestakunapi puriq kaniku chaymi. Chay tiempokuna pastorkuna aparte sipaskunata huñuruspa jovenkunata aparte rakiruspa yachachiwaqku. Hinaptin chaypi ñuqa uyarirani. Amam tomakuq jovenkunawanqa casarakunkichikchu. Amam chay mundopi kaq jovenkunawanqa casarakunkichikchu. Maqakusunkichikmanmi. Quyuy quyuytam purichikusunkichikman niptin ñuqa chayta umayman churakururani. Turiykuna, ñañaykuna, chaymi ñuqa esposoyta riqsirurqani cristiano kaqta. Payqa cristianom karqa chay tiempo. Chay kawsam ñuqa paywan cristiano kasqanhawa casarakururqani. Ñuqaqa Tayta Diosta servikusaq paywan nispay. Allinñam kasaq nispay. Pero manan kara chaynachu turiy ñañaykuna. Diablo saqra engañaruwasqa. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa niyman oveja hawayuq lobo kasqa turiy ñañaykuna. Poder en la sangre de Cristo. Pero turiykuna ñañaykuna, manam chaywanchu diablo ñuqata Tayta Diospa makinmanta qichuruwara. Manam chaywanchu ñuqa Dios Taytanchikta dejarani, kacharikurqani. Qatikuranim atistin, mana atistinpas kay punchawkama turiy ñañaykuna. Imaña haykaña hamuwaq, Anki wasimanta qarquwaq imataña ruwawaptinpas manam kacharikuranichu Dios Taytanchikmanta turiykuna ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam ñañaykuna huk tiempoñataq chay descenso blanco nisqan unquy hapiruwara wak llaqtallaypiraq kachkaptiy. Chaymi turiy ñañaykuna totalmentita chaywan unqururqani. Chaymi sapa viernes urquman riq kani ayunakuq. Manam pero haykapipas sanuyarqanichu una vez. Chaymi turiy ñañaykuna chaynalla chaynalla kakuchkani, unqukuchkani. Wawaykuna uñachakunallaraq chay pacha tiempoq kachkan hinaptinmi chayarqamun escuela qallaykun, clase qallaykun hinaptin turiykuna ñañaykuna preocupación hapiruwan. Pitaq kunan wawaykunata despachanqa clasinman, pitaq wawaykunata limpianqa nispay preocupación hapiruwaptin tutapayta pastormanta llavita mañakuruspay iglesiata pasakurani hinaspaymi altarman hapikuykuspay tukuy punchaw chaypi waqakurani Tayta Diosta mañakuspay. Chaypim reconocekurani llapallan huchayta, yuyarqani mamay rumiwan chuqasqayta, chaytapas willakurani calamiruchakuna suwakus lliwta willakurani Tayta Diosman chay punchaw. Maymantañach wiqiy paralla yakullas pawamurapas manam samaranichu ni huk ratupas waqakuymanta turiykuna ñañaykuna. Chaymi Dios Taytanchik yaqa las 4 yupayta presencianwan Espíritu Santowan bautizaykuwarqa hinaptinmi turiykuna ñañaykuna ni imayna kasqaytapas yuyakuranichu. Chaypim pawarispa pawarispa taqllakuykunata yachachiwara. Chaymi turiy ñañay las 6ta lluqsiykuchkani templomanta sanuy sanuy totalmentem karqani wiksay punkisqa total herida total pasachirqani kay arroz con leche masa moradawan chapuykusqata hinam turiykuna ñañaykuna. Chaymi niwaraku chayqa principio cancermi nispan. Chay pacha tiempokunaqa ni llaqtaypi doctorkunapas imapas karqaraqchu. Chaymi chayta Dios Taytanchik hampiruwara turiykuna ñañaykuna. Sanuy sanuy lluqsirusqani. Chaymi sueñokururani chay tuta. Yakupi taqsakusqani ríopi, suma sumaq limpiopi. Chaymi chay ríomantam challwakuna wiksayman ultukuna pawakamusqa hinaptinmi chayta wikaynata urqukuspay chuqaykuni chayman, mana wañurachu chaypi. Hinachkaptinñatami nina puntayman brun nispan rataramura. Chay ninaman chuqaykuptiymi wañukun llapallan kuru turiy ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Manam chayllapichu Dios Taytanchik hampiwara, achka kutitam sanuyachiwan imaymana clase unquykunamanta. Turiykuna ñañaykuna ñataqmi kaypi huk wata hapiruwara wasananay. Chaymi turiy ñañay chaypi unay tiempo karqanitaq yaqa kimsa killa yupay nisqachu, iskay killa yupay nisqachu. Wasananaywan manañam médicopas tariwarachu imatapas hinaptinmi ñuqa kaypi altarpi qunqurakuykuspay waqakurani. Taytay kunanqa huchayta pampachaykuway, mayllaykuway. Kunanqa apakuwayña, kaqaya wawaykunata qawaruniña taytay wiñasqanta. Kayqaya wawaykunata qampa obraykipi ocupakusqanta qawaruniña. Taytay kunanqa apakuwayña nispay. Hinachkaptinmi siervanchik rikuriykaramuspan taytay kay warmiqa si chayna kachkani kachkani kikillan wasayqa samarun turiy ñañaykuna. Dios Taytanchik maynatam mañakunki, qam qayakunki tukuy sunquykiwan hinaptinqa imamantapas hampisunki. Turiy ñañaykuna, gloria a Dios, Dios Taytam respaldasunki, diablo contraykipi hatarikamunqa. Runantakama hinaptinpas wañuchisunaykipaq saqra muyusuptikipas Dios Taytam respaldasunki turiy ñañaykuna. Si qam tukuy sunquykiwan maskanki qatikunki hinaptinqa. Chaynam turiy ñañaykuna totalmente traumada, totalmente pasaypaq luka hinañam kay obra Pentecostés de Jesucristo nisqan iglesiapi, chaypim ñuqa diakona karqani turiy ñañaykuna, wawaykunapas chayna huk nayuq carguyuq kakuchkan, huknin secretario, huknin tesorero, ñuqapas diakona, pero turiykuna ñañaykuna, kayta nisqaykichik, diakonam karqani, pero hinalla sunquypi chiqnikuyniyuq, hinalla chua wasikimanta ripukuy pasakuy, pipas imatapas rimapayasunkichu, qaqchasunkichu, callekunapi hawka tiyakunki nispan. Diablo saqra urquwayta wasiymantapas munarqa turiykuna ñañaykuna, chayna kachkaptiymi kay obraman chaykachimuwara Dios taytanchik turiykuna ñañaykuna. Chaymi llapa traumaykunatapas Dios taytanchik urquruwan palabrantakama. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam turiykuna ñañaykuna, gloria a Dios. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna kaykamalla. Gloria a Dios, aleluya. Hawakamuqkuna, uyarikamuqkuna, ama Diosmanta karunchakuychikchu turiy ñañay. Kay 17 o 18 años Tayta Diosta riqsikuni, pero kay punchawkamam Dios taytanchik nada chaylla mañakusqayta uyariwaspan sayachiwachkan puntanpi. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Taytay. Tayta Dios bendeciwasun turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Pinchayta ruwaron, gloria a Dios. Taytanchik, hatun kuyakuq. Gloria a Dios, llapallanchik, ñuqanchik, kanchik, Tayta Diospa sanuyachisqan, Tayta Diospa milagro ruwasqan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kunan horas mañakuykusunchik. Taytanchik rimapayawasunchik llapanchikta ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Taytay, Dios ni, qanmi taytay hatun Dios kanki. Kay pacha, hanaq pacha unanchaq Dios nillay. Kunan horaspiya taytay, qampuni rimapayawayku, Señor. Kunan horasya taytay, qan munaychakuy, Padre, kay lugarpi. Qamya taytay, sirvaykita usaykuy. Siminmantakamaya taytay rimapayaykullaway. Qaqchaspa qaqcharuwayku, Señor, qampuni, Padre Santo. Necesitanikum taytay qanmanta, Señor. Pay taytay amuy vidaykuman. Chuya Espíritu Santo, muyuri kay lugarpi. Atiyniykita chaqchurimuy, Señor. Qampuni muyuri kay lugarpi, taytay. Qampuni taytay unqusqakunatapas sanuyachi. Qampuni kunan horas taytay wischuy llapa supay mana allinta en el nombre de Jesús. Aleluya, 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 Señor. Qam munaychakuy taytay vidaykupi, sunquykupi, Señor. Qampuni Padre Santo, amuy Padre. Kay wasikipi muyuri, Señor. Qanmantam taytay munaniku masta taytay. Qamya taytay. Rimapayay taytay churikikunata. Taytay kay qhawakamuchkan ñañaykuna turiykuna. Paykunatapas rimapayayku entero llaqtapi. Llaqta masillaykunatapas taytay. Qamya visitaykuy. Qamya rimapayaykuy, Señor. Chuya Espíritu Santo makikiman churakamuniku, Señor. Gracias, taytay. Churiki, Señor Jesucristopa sutillampi mañakamullayki, taytay. Uyariykullawayku, Señor. Gracias, bendito Dios. Amén y amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqapa ñañaykuna turiykuna huk hatun privilegio sirvanchik presentaykuy. Gloria a Dios, paymi apamuwasun. Dios taytapa chuya qillqanta. Amén. Gloria a Dios, haykam saludakusunchik. Gloria a Dios, aleluya. Sirva de Dios. Dios le bendiga. Ñuqanchikwan sirvanchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, hermana Claudia, amén. Haykam saludankichik ñañanchik Claudia, amén. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik, amén. Llapaykichikta, jovenkuna, mozokuna, damakuna, caballerokuna, Dios taytanchik saminchasunkichik, llapaykichikta, amén. Kusisqam rikukunchik Tayta Diospa hayllanpi, amén. Kusisqam rikukunchik Tayta Diospa hayllanpi, amén. Napaykunchiktaqmi wak llaqtakunapi ñuqanchikta siguiwachkanchik, amén. Tayta Diospa qillqan uyarikuyta munaspa, aleluya, Cristonchikta riqsiyta munaspa. Llapallan runakunam Tayta Diosninchikta riqsiyta munachkanku kunan tiempo. Kay sasachakuy tiempopim importante Tayta Diosninchik, aleluya, riqsiy, amén. Aleluya, chaymi saludanchik Bolivia llaqtata, haykam saludankichik Bolivia llaqtata, Chile, Argentina, aleluya, Huancavelica, Apurímac, aleluya, Andahuaylas, Cusco, gloria kachun Taytanchikman, payman kachun gloria, payman kachun alabanza, aleluya, aleluya, alabay Taytanchikta, alabay, alabay papallay, alabay, gracias kachun Taytallay, gloria a Dios. Ima kusikuymi ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor, Tayta Diospa wasinpi kawsakuy. Amén. Ima allinmi Tayta Dios wasinman chayaykamuy. Hinaspa ima sumaqmi kay testimoniokuna uyarikuy. Imaynan Tayta Diosninchik ñañanchik Simonata, aleluya, waqaychaykurqa. Amén. Kunankamapas jovenchalla kasqanmanta kunankama fiel kachkan pay. Wawankunapas qatikuchkan fiel Tayta Diosta. Allinmi fiel kay Tayta Dios kuyay allinpuni wawanchikkunapas salvum kanja. Amén. Kaypim nin, aleluya. Amén. Saludnapaykusunchik, gloria al Señor. Aleluya. Ñuqanchikta saluduta apachimuwanchik. Amén. Emilia Lizana Riveros, haykam chaskikunkichik, Tayta Dios saminchachun. Vitaliana Chuñoca, Leonidas Guisado, Tayta Dios saminchasunki, Leonidas, Vilma Tapia, Maura Ana Valerio, Jonathan Blas, Tayta Dios saminchachun, Jonathanta, Paulina Cuadros, Tayta Dios sanunchachun, Paulinata, amén. Doris Huamán, John Garamendi, John Garamendi, Tayta Dios saminchasunki, hamuy chayamuy, Tayta Diospa wasinman, Cristo kutimunqaña, Richard Conga, Gladys Barbarán, Roque Escobar, Eli Ordóñez, Verónica, amén, Samayo, amén, haykam hamuchkanku Tayta Diospa wasinman hinaspapas, imaynam yarqaymanta achkallaña qhari warmikuna ñañaykuna, Cristonchikmi kutimunqa kayllaña ñañaykuna. Haykam yachankichik Cristonchikmi kutimunqa. Aleluya, payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias kachun Taytanchikman. Gloria a Dios ñam takirunchikña Taytanchikman. Amén. Aleluya. Especialkunapa sumaqllaña, testimoniokunapa sumaqllaña. Amén. Tayta Diospa glorianpaq kunan kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Kichaykusunchik segunda de Pedro. Aleluya. Kimsaraki patachi pusaq. Pero castellanope primera de Pedro, capítulo 3, verso 8. Amén. Kunanmi ñuqanchik qawasunchik imaynam qallariranchikña imaraykum kay pachapi kawsan Tayta Diospa llaqtan. Amén. Chaymi kunan qawasunchik, aleluya, imaraykum ñuqanchik kay pachapi kachkanchik. Amén. Segunda de Pedro 3:8. Aleluya, Bibliatam qawananchik. Bibliapim kachkan Tayta Diospa munasqan, Tayta Diospa voluntadnin. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya, hatunmi Diosninchik, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Llapaykichikñachu. Amén. Icha ayrita, amén. Prendiykuwaqchik ayrita, ñañaykuna, turaykuna, amén. Diáconokuna, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Kaynatam nin, segunda de Pedro, capítulo 3, verso 8. Ninmi kaynata. Aswanqa salvaqninchik Señor Jesucristopa kuyakuyninpi wiñaspayá aswan aswan payta riqsiychik. Paytayá kunanmanta wiña wiñaykama yupaychasun. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, taytay wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Yachachiy kay wawaykikunata, papallay. Yachachiy Diosllay, aleluya. Hatun Diosmi qam kanki. Hatun Diosmi qam kanki, taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Adoray Tayta Diosta, adoray, adoray, yupaychay. Yupaychay Tayta Diosninchikta, hatunmi Diosninchik. Aleluya, gloria a Dios. Yupaychaykikum Taytay, Diosllay, yupaychaykikum. Taytay saminchay kay llaqtakunata, kay runa simi rimaqkunata, quechua rimaqkunata Taytay salvay. Llapallan ayllukunata salvay. Wawakunata, musukunata, Taytallay salvay, salvay. Aleluya, aleluya. Aleluya, gracias Taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, pero tiyachaykuychik Tayta Diosta yupaychaspaykichik. Amén. Tayta Diosta yupaychaspanchikmi. Aleluya. Tiyasunchik, uyarisunchik. Diosninchikpa qillqanta. Amén. Saludanitaqmi quizás kachkan visitakuna. Amén. Kay Diosninchikpa wasinpi visitakunatapas napaykuni llapaykichikta. Amén. Aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Aleluya. Diosninchikmi, aleluya, kuyawaspanchik chayachimuwanchik wasinman. Quizás mana huk tiempokuna, hamuq tiempokuna manaña yaykuyta atisunchu wasinman. Pero Tayta Diosmanmi graciasta qunchik ñañaykuna. Kay punku kicharayasqa kasqanmanta. Tayta Diosninchik kay punku kichawasqanchikmanta, wasinman yaykumusqanchikmantam graciasta qunchik Taytanchikman. Wakin nacionkunapim manaña yaykuyta atinkuchu. Tayta Dios kuyaqkuna Tayta Diospa wasinman. Pero ñuqanchik yaykuchkanchikraq, chaymi yupaychananchik, chaymi yupaychananchik Taytanchikta. Aleluya, saqraqa hatarikamuchkan. Paymi, paymanmi, aleluya, tiempom pukullaña. Pay, aleluya, infiernoman, amén, wischusqa kananpaq. Chaymi llapallan fuerzanwan pay engañaykuchkan runakunata, pantachichkan runakunata, watachkan yuyayninta, mana kay yuyaynin riqsikuspa, kay yuyaynin mana kaspa, mana Tayta Diosta riqsinanpaq. Aleluya, pero graciastam qunchik Taytanchikman. Imayna ñuqanchik punchaw riqsiykurqanchik, imayna ñuqanchik kuyapayanchik Taytanchikta. Chaymi ñuqanchik kanchik Tayta Diospa iglesian. Amén. Aleluya. Imatataq ñuqanchik? Aleluya, ruwananchik kay pachapi. Aleluya. Ñuqanchikqa ninmi aswanqa salvaqninchik Señor Jesucristopa. Aleluya. Kuyakuyninpi. Ñañallay turallay. Tayta Diosninchikmi kuyawanchik. Kuyawanchikmi. Chaymi ñuqanchik chay kuyakuypi wiñananchik. Aswan aswan ninmi Tayta Dios. Payta riqsispam ñuqanchik wiñananchik. Aleluya. Wiñaykama. Aleluya. Tayta Diosta yupaychaspa. Tayta Diosta kuyaspanchikqa yupaychasunmi ñañaykuna turaykuna. Tayta Diosta kuyaspanchikmi ñuqanchik runamasinchiktapas yachachisun, riqsichisun, rumi sunqu runakunamanpas chayasun. Millay runa huchasapa warmiman, huchasapa qharimanmi chayasun ñañaykuna. Paykunamanmi willananchik chiqap Dios kawsasqanta, imayna Tayta Dios kuyasqanta. Chaypaqmi Tayta Dios qamta uqarisunki. Chaypaqmi iglesia runamasinchikkunaman yachachinanchikpaq. Hinaspa ñuqanchik kikinchikpura kuyanakuspanchik wiñananchikpa riqsinanchikpaq, hinaspa paypa qayllanpi kawsananchikpaq. Chaymi ñuqanchikpa, aleluya, ñanninchik. Wiña wiñaypaqmi chayasun Tayta Diospa qayllanman. Chuya vidaman yaykuspaqa. Ale, haykam yaykurunkichik chuya vidaman. Chuya vidamanmi yaykusun. Llapanchikmi yaykunanchik chuya vidaman. Chuya vidapi kaqkunam yupaychan Tayta Diosta. Hinaspam paykuna kuyan runamasinta, hinaspam yachachin runamasinta. Chaymi ñuqanchik kay, aleluya, kay llaqta, kay pachapi kachkan runamasinchikkuna riqsichinanchikpaq, hinaspa kuyananchikpaq. Kikinchik pura kuyanakuspa paykunatapas kuyananchikpaq. Tayta Dios munan Señorninchik Jesucristota ama qunqananchikta. Paymi salvaqninchik, ñañallay, turallay. Paymi salvaqninchik. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Amén. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Amén. Chaymi apóstol Pablo riqsirqa discípulon Timoteota, karqa huk pastorña Timoteo, Tayta Diosta chukchanmanta riqsirurqa Timoteo, hinaspa wiñarurqa, wiñarurqa Tayta Diosta sirvinanpaq. Amén. Cristota riqsispaqa ñuqanchikqa wiñanchik espiritualmente imapaqmi Tayta Dios sirvinapaq. Entonces Timoteo ña wiñarqaña, Tayta Diosta riqsirqaña, Tayta Diosta yupaycharqaña, gloria a Dios, aleluya. Chaymi apóstol Pablo qillqarqa, hinaspa imayna ñuqanchikmanpas Santo Espíritu rimapayawanchik, Santo Espíritu rimapayawanchik, Chuya Espíritu rimapayawanchik, millayta wischunanchikpaq, huchata saqinanchikpaq, gloria kachun Taytanchikman, runamasinchikman yachachinanchikpaq. Kaypim nirqa payta, Timoteota nirqa qamya, qaqa hina sayaspa, yachasqaykikunata umaykipi waqaychay, qaqa hinam chayananchik, sayananchik. Maypim sayananchik? Aleluya, Cristonchikpi. Chaymi castellanopi nin estabilidad. Qaqa hina sayaymi chay estabilidad. Manam urmachwanchu, debilitakuchwanchu. Firmim kananchik, fuerzawan takyananchik, Cristopim takyananchik, ñañaykuna, turaykuna. Qaqa hina sayaspa, aleluya, yachasqaykikunata umaykipi waqaychay. Qam yachachkankim kay palabrawan, kay uyarisqaykiwan yachachkankim. Chaypim qam umaykiman churanayki hinaspa chaypi takyanayki. Ale, imatam Tayta Dios llumpayaykuwanchik Pedropi? Pedropim niwanchik, qamya wiñay, Cristopi wiñay, hinaspayki aswan aswan riqsiy. Amén. Payta yupaychay. Imaykama, wañunayki patakama, wiña wiñaykama, ñuqanchikqa yupaychasun, hanaq pachaman chayaruspanchikpas, Tayta Diosninchiktam yupaychasun. Hayka munankichik Tayta Diosninchik yupaychayta, chaypaqmi ñuqanchik sayananchik, qaqa hina, qaqa hina sayay. Wakinkunam uyarikamuchkan, hinaspa nin, manam ñuqa iñinichu chaypi, mana chiki iñinkichu. Aleluya, saqra ukuykipi kaptin, Satanás engañarusunki umaykipi, pero Cristom salvayta munasunki. Cristom, aleluya, musuq kawsayta qusunki, musuq kawsayta munan. Chaymi qam asuykunayki, asuykuy kunan punchawmi Tayta Dios munachkan qampa vidaykita cambiayta, almayki salvayta, aleluya. Gloria al Señor. Nirqataqmi, aleluya, qamqa yachankim pikuna yachachisusqaykimanta. Aleluya, yachankim qamqa. Qamqa warma kasqaykimantaraqmi kay chuya qillqapi yachachikuykunata yacharqanki. Timoteoqa yacharqa. Amén, imaynam imananchik Simona, warmallaraq kachkaspa riqsiykurqa evangeliota. Amén. Qamkunapas warmallaraq kachkaspam riqsiykurqankichik evangeliota. Mana ñuqanchik qipaman kutichwanchu. Imanasqach kutichwan? Manam kutichwanchu. Ñawpaqmanmi rinanchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Ñawpaqmanmi rinanchik. Hapipakunanchikmi Cristonchikpi. Manam kanchu imapas, manam kanchu huk ñan. Cristollam ñan, ñañaykuna. Qaqa hina sayasun paypi. Aleluya, almanchikta salvasun. Salvasuntaq llaqtanchiktapas. Amén. Mana mamacha taytachuchu salvarunqa. Manam pipas politikapaschu manam salvanqa. Qullqipaschu manam. Aleluya. Manam imachu salvanqa, ni brujuchu, ni layqachu. Aleluya. Nitaq religión católica manam. Purgatoriomantapas pim lluqsichiyta atinqachu. Cristollanchikmi. Kawsachkaspallam qam riqsinayki Cristota. Kawsachkaspallaykim qam riqsinayki Cristota. Payllapim salvación. Payllapim salvasun. Kachkanmi religionkuna engañachkan runakunata. Huchapakuylla imaynapas kawsay risumña qamta salvasunki. Misam salvasunki purgatoriomanta. Chaymi religión, llulla religión. Pero Bibliaqa manam chaynata ninchu. Bibliaqa ninqa salvacionqa Cristollapim. Manam kanchu purgatorio, manam kanchu misa. Chaymi qam takyanayki Cristopi. Takyay Cristopi, chaskikuy Cristota. Alabay Taytanchikta, alabay. Payman kachun gloria, aleluya. Gloria a Dios. Chayraykum Cristonchik churawanchik kay pachapi ñañaykuna. Runakunaman riqsichinanchikpaq. Vidanchikmi riqsichisqa, riqsisqa kanan runakunapi. Imaynam apóstol Pablo llumpay riqsisqa karqa. Timoteotapas qallaykurqa yachachiyta. Chay yachasqaykikunata umaykiman ñachu churanki nispa. Chaynallam qam purinayki. Yachasqaykiman hinam purinayki. Qamqa riqsirqankimiki Tayta Diosta. Warmallaraq, wawallaraq kachkaspayki. Imaynataq qam chiriaruwaq, imaynataq qam qunqaruwaq. Manam qunqachwanchu Tayta Diospa qillqanta. Manam qunqachwanchu kay sumaq hatun Dios kuyawasqanchikmanta. Hatun milagrokuna vidanchikpi ruwasqanmanta. Hatun bendicionkuna chaskisqanchikmanta. Imaynataq qunqaruchwan, ama qunqaychu nin. Ama qunqaychu. Ñañallay, turallay, ama qunqaychu. Agradecikuy Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Cristo Jesús piñispa salvakunaykipaq. Amén. Chuya qillqaqa llapallanpa Diospa yuyay kasqanman hina qillqasqa. Allinmi yachachinanchikpaq. Imapaqmi chuya qillqa allin? Runakunaman yachachinanchikpaq. Yachachinanchikpaq. Chaypaqmi qam uyarikunayki. Quizá mana qam liyiytapas yachankichu. Quechua rimaqkuna wakinkuna mana yachanchu Biblia liyiyta. Pero uyarikuyá Tayta Dios qusurqanki rinriykita. Rinriykita uyariy, sunquykiwan uyariy, hinaspayki mañakuy Tayta Diosta, Tayta Dios yachachiway sunquypi, umayman churay kay qillqaykita, Taytallay salvay almallayta, kay huchayta pampachay, ayllullayta salvay, llaqtallayta salvay, chayna mañakuptiykiqa saqrapas wischusqam kanqa, saqrapas mancharikunqam, Cristonchikta necesitanchik llaqtanchikpi. Cristonchikta necesitanki sunquykipi ñañallay. Imanasqam waqanki, imanasqam llakinki, imanasqam kaynallaña qampa problemayki. Aleluya, munasqayki ruwasqaykirayku, mana Cristota allinta kuyasqaykirayku, mana Diosninchikpa qillqanta kasukusqaykirayku. Pero Diosninchikmi niwanchik kunan punchaw kasukuy, yuyariy. Aleluya, kay sumaq qillqanta altuman churaspayki kawsay. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Allinmi yachachinapaq kay qillqaqa. Pantaypi kasqanta qawachinapaq. Runakunam pantaypi purin. Pantaypim purin. Imaynataq chay? Imayna pantaypi? Aleluya, llutanpi ya pantaypi. Paykunam piensan, ñuqa qatikuchkanim Tayta Diosta, mamachawan, taytachawan, layqawan, aleluya, layqapa ukunpi urqukunaman rispa, aleluya, tragukunata apaspa, aleluya, cigarrokunawan pitaspa, taytay, taytay, manam chaykunaqa kawsaq Diosmanchu chayan, chaykunaqa Satanaspa makinpim, chaymi pantasqa kachkanki, kutirimuy, Cristom chiqap, Tayta Diosman yaykuy, hatun Diosman yaykuy, hapipakuy Cristonchikpi, hapipakuy kawsaq Diospi, alabay Tayta Diosta, alabay. Chayta munan Tayta Dios yachachinanchikta, chaymi doctrina, imarayku ñuqanchik creyente kanchik, imarayku ñuqanchik ña miembro de la iglesia ña kanchik, ña salvasqaña kanchik, runakuna yachachinanchikpaq. Hinaspapas imaynam kay chuya qillqa allinpuni vidanchikpaq, imaynam allinpuni vidanchikpaq. Amén. Aleluya. Pantaypi kasqanta qawachinanchikpaqmi. Gloria kachun Taytanchikpaq. Pantaypi puriqta allin ñanman kutichinanchikpaq. Runakunam, aleluya, pantaypi purichkanku. Ñuqanchikñataqmi purichkanchik allin ñanpi. Haykam purichkanchik allin ñanpi? Allin ñanpim purichkanchik. Chaymi kusisqa kachkanki. Chaymi qam hatun esperanzawan kachkanki. Manam Tayta Dios unqusqatachu kawsachisunki. Tayta Diosqa sanutam kawsachisunki. Victoriapim kawsachisunki. Hapipakuy Cristopi. Hapipakuy, hapipakuy. Wakinkunam iskarayanku, iskayrayanku, iskayrayanku. Hinaspam, aleluya, Tayta Diosta qipaman amén churachkanku. Ama qipaman churaychu Tayta Diosta. Ñawpaqman churay. Maypi kaspaykipas ñawpaqman. Payqa kuyasunkim. Paymi salvasunki. Paymi uqarisunki. Paymi honrasunki. Tayta Diosqa allinllatam hukun. Saqram, aleluya, Ñuqanchikta apawanchik penqayman, wañuyman, infiernuman, pero Cristonchikqa manam, payqa ñawpaqman, altumanmi churawasun ñañaykuna, chaymi yupaychananchik taytanchikta. Aleluya, gloria, gloria. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqan. Amén. Allinmi yachachinanchikpaq, pantaypi kaqkunatapas allinman apananchikpaq, pantaypi puriqta allin ñanman kutichinanchikpaq. Amén. Haykataq qamkuna riqsinkichik achkallaña runakuna pantaypi purichkanku. Pantaypi mana ñawiyuq hina, mana entendimienton kanchu, mana yuyaynin kanchu, manam entiendita atinkupunichu. Pero qam qawaykuwaq, imaynam iñin layqapi, imaynam iñinku taytacha mamachapi, imaynam munan tusuyllata, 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 huchallata, huchallata, chaymi pantaypi kawsay. Saqrapa munasqan ruwaymi chay. Chay ukumantam Tayta Dios urquwanchik. Chaymi ñuqanchik yachachinanchik runakunaman. Alabay Tayta Diosta. Paypa makinpiqa allin kawsakuytam. Aleluya. Allin kawsakuypiñam kachkanchik. Chaytapa yachachinanchik. Allin kawsakuyman paykunapas yaykunanpaq. Chaynapi Diospa runankunaqa, aleluya ninmi, yachayniyuq kaspa tukuy allinkunata ruwanankupaq. Diospa llaqtanqa, Diospa ruwankunaqa hatun yachayniyuqmi. Hatun yachayniyuq kaspa allinkunallata ruwan. Amén. Yachayniyuq kaspa. Cristo vidanpi kasqanrayku. Manam, aleluya, Tayta Diospa wawankunaqa llutanta ruwanmanchu. Manam sunqunpas millay kanmanchu. Allinllatam ruwan. Kuyapayan runamasinta, yachachin runamasintapas. Gloria, ima allinmi, amén. Aleluya, imaynam kay ñuqanchik yachachinanchik kay Tayta Diospa qillqan nisqanta. Yay umaykiman churanayki imaraykum. Chaymi nin Salmos 119. Salmos 119. Amén, 9. Pachak chunka isqunniyuq, amén. Patachi isqun. Sabes ima ninmi kaypi? Musuqa, sipasqa, jovenqa, imaynatataq kawsayninta chuyanchanman? Imaynataq millay vidapi kaspa chuyanchanman? Kamachikuyniykita ruwayman churaspanmi. Kamachikuyninmi yachana. Kamachikuyninmi allin. Bibliam ukupi kachkan kamachikuyninkuna. Manachu atinki chuya vidapi kawsayta? Huchapakuchkanki hinalla, llullakuchkanki hinalla, millay kawsaypi kachkanki hinalla, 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 mana kasukuyta munankichu. Mana ya liyichkankichu Bibliata, mana ya kuyankichu, mana ya qamqa yachachichkankichu runa masiykiman, munasqaykita ruwachkanki. Imayna wakinkuna, ñañaykuna, turaykuna, musukuna, o caballerokuna, damakuna, Tayta Diospa obranta ruwayta munanku, pero manam paykuna, aleluya, manam churakurqakuchu, aleluya, hatun autoridadpa ukumpi yachayta. Amén. Manam munankuchu pipa yachachinanta, kikillanku imatapas ruwayta munanku. Pastor kayta munaspaqa pastoreasqam kanayki. Sierva de Dios kayta munaspa pastoreasqam kanayki. Kasukunaykim. Chaypim Tayta Dios tratanan vidaykiwan, yachachisunayki, capacitasunayki vidayki usananpaq. Sichu mana qam pastoreasqata kayta munankichu, yanqam purinki waklawman maylawmanpas. Ñañaykuna, yachakuy kayta, uyariy kayta, haykam pastor kayta munankichik? Sierva de Dios kayta haykam munankichik? Amén. Chaskikuy kay yachachikuykunata. Pastoreasqam kanayki. Aleluya, yachanaykim, uyarikunaykim. Kay palabrata umaykiman churaspayki ruwanayki. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diostam kasukuna. Tayta Diospa qillqanqa nin ima sumaqmi, ima allinmi. Wawaykuna huk sunqulla wasiypi kawsan. Huk sunqulla, mana iskay sunquchu, huk sunqum llapallanchik munanchik Cristonchik kutimunanta. Llapallanchik munanchik Santo Espíritu wichakunanta. Llapallanchik munanchik kay llapallan llaqtakunaman kay obrerokunata Tayta Dios uqarinanta. Llapallanchik munanchik Tayta Dios kutimunanta. Hinaspapas kay templokuna ampliananta, hayka munankichik. Amén, gloria a Dios. Chaytam ñuqanchik llapanchik munanchik. Amén. Aleluya. Imayna wakinkuna chuya, chuya vidaman yaykuyta munan. Aleluya. Imaynatataq kawsayninta chuyanchanman, kamachikuyninkunata ruwayman churaspanmi. Amén. Kamachikuyninkunata ruwayman. Ima kamachikuyta? Biblia nisqanta. Chaymi ruwayman. Aleluya. Ruwanay, churanayki, ruwayman. Tayta Diospa nisqanta, kamachikuyninta, leyninkunatam qam churanayki. Aleluya. Allin kawsanaykipaq. Tayta Dios qamta uqarisunaykipaq. Pitam uqarinqa Tayta Dios? Mana kasukuq qarita, mana kasukuq warmita, mana. Chayqa Tayta Diospaq hatun hucham. Mana kasukuqkunaqa kachkan huchapim. Amén. Ma huchapim kachkan. Castellanopim toda desobediencia es pecado. Mana kasukuyqa huchapunim, huchapunim, huchapunim. Wakinkuna ñuqa adulterochu kani, mana ñuqaqa suwachu kani, mana ñuqa kanichu, amén, kaynachu, waknachu ninku. Pero kanki mana kasukuq. Saqra hina, orgulloso. Saqram chayna karqa. Manam payqa adulterochu karqa ni borrachochu. Imam karqa? Orgulloso karqa, mana kasukuq. Chay karqa huchan llumpay. Si qam chayna kachkanki, wanakuy huchaykimanta. Almaykitam qam pierderuwaq, hinaspam qam saqrawan huk punchaw rikcharuwaq infierno ukupi. Manam chayta munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan huchaykita riqsikuspa Cristoman hapipakunaykita. Ñawpanman rinaykita munan Tayta Dios. Humillakunaykita munan Tayta Dios. Payman kachun gloria, alabay Diosninchikta. Ima sumaqmi kay doctrina. Ima allinmi ñuqanchik Tayta Diospa llaqtan kay. Ñañaykuna, turaykuna, ima allinmi. Ima allinmi. Aleluya. May risqanchikman ñuqanchik kay qillqata yachachispa, kay qillqata yachachispa. Amén. As asmanta, as asmanta, willaykuna, pukullatapas, pero willaykuna, willaykuna, willaykuna. Amén. Aleluya. Runakunam unqusqa hina kachkan. Kay palabram pastilla hina, pastilla hina kachkan. Amén. Gloria a Dios. Hermana Teodora, Tayta Dios saminchasunki, rikuykuy chayraq hija. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Así que ñañaykuna, ima sumaqmi kay qillqa medicina. Hampikuqmi, pastilla hinam almanchikpa, espiritunchikpa. Chaymi qam reverenciawan uyarikunayki, chaymi qam kasukunayki. Manam kay uyarikuylla uyarikuychu. Kayqa chaskikuspa mikuykuna, mikuyku, imayna mikuykuna kasukunayki, vidaykiman churanayki. Tayta Diosnin allinsi kay qillqa uyarikusaq, taytay kasukusaq, leyikusaq wasiypipas, imaynataq ñuqa chuya purisaq qillqaykita waqaychaspaysi, taytay yachasaqyari qillqaykita yachachiway, yachachiwayari taytallay amina kaspayki. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi ñañallay kay Diosninchikpa qillqan. Ima allinmi, ima allinmi ñañallay, turallay. Aleluya, aleluya. Quechua rimaqkunachu, aleluya, ninayki, amén. Gloria kachun taytanchikman. Segunda de Corintios, aleluya, aleluya. Qillqata ñam tukusunña. Uyarikuy allinta. Alabay Tayta Diosninchikta. Yupaychay Tayta Diosninchikta. Kunanmi qam yachachkanki Tayta Diospa voluntadninta. Imaraykum ñuqanchik kachkanchik kay pachapi runakunaman yachachinanchikpaq, kay qillqa riqsichinanchikpaq, huchakunata saqinapaq, runakunata entiendechinapaq. Aleluya. Amén. Aleluya. Chay kay segunda de Corintios capítulo 7 verso 1, chaypipas apóstol Pablo kay Corintio llaqtaman kaynata rimapayaykurqa, nirqa kuyasqay wayqi panillaykuna. Chayna sumaq promesakuna kachkaptinqa, aychanchikpi hinaspa espiritunchikpi tukuy mana allinmantayá chuyanchakusun. Diosta kasukuspayá aswan aswan payllapaqña sapaqchakusun. Gloria kachun taytanchikman. Sumaqllaña promesakuna kachkan ñañaykuna. Kay promesatam ñuqanchik Sunqunchikman churananchik. Sumaqchu promesan icha manachu. Allinchu promesan icha manachu. Hatunchu Diosninchik icha manachu. Hatunmu Diosninchik, hatunmi, hatunmi. Aleluya, kasukusun, kusikusun. Aleluya, chayna sumaqllaña promesakuna kachkaptinqa. Aychanchikpi. Amén. Aychanchikpim kan mana allinkuna. Ñuqanchik aychapim hamun rabiakuna, millaykuna hamun, envidiakuna. Aleluya, qullqi munaykuna hamun aychanchikman. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Envidioskuna hamun, chaykunaman cuidakunanchik. Chaynakunaqa manam agradanchu Tayta Diosta. Hamusunki chayna millay umaykiman envidia chayamusunki utaq aburrimiento, ima munaniñachu evangeliota mana taytay kuyawankichu. Chaykunam hucha. Manam nichwanchu Tayta Diosta, taytay mana qam kuyawankichu nispaqa. Tayta Diosqa kuyawanchikmi. Ninmi palabran. Ninmi palabran. Qam aleluya hukaq vez. Aleluya wawaykita castigarqanki. Amén, corregirqanki. Manam chiqnispachu, sino kuyaspayki. Amén. Aleluya, chayna avisnin hamun. Aleluya, Tayta Diosmanta algún castigo chayaramun ñuqanchikman. Pero manam nichwanchu imanasqa, imanasqa. Riqsikunanchik, arí fallarurayki, arí ñuqam kayna kani, taytay gracias, corregiykuwanki, rimapayaykuwanki, taytallay ñawpaqman apaway, taytay kasukusaqmi, fielmi kasaq, wasiykimanmi chayasaq. Gloria kachun taytanchikman. Wakinkuna mana chayamuyta munankuchu, pero Tayta Diosqa ninmi qillqanpi, ama kaychikchu wakinkuna hina. Wakinkunam costumbrarukun, wasillaypi, wasillaypi. Amén. Mana servicio principalman chayamunchu. Kay llapallanchik huñunakuchkanchik ñuqanchik Tayta Diospa wasinpi, mana munankuchu chayamuyta, pero riyta munanku waklawman, maylawmanpas riyta munanku, kikinku, mandakunku kayman, mandakunku, manam chaynachu, mana mandakunaykichu, qamqa manam mandakuwaqchu, qamqa pastorchu kanki, pastorachu kanki, qamqa, qamqa yachanaykim primero, sujetakunaykim primero. Aleluya, yachachisqam kanayki. Gloria Tayta Dios uqarisunaykipaq. Hamuy wasinman, hamuy pitam uyarichkanki, saqratachu uyarichkanki, religiontachu uyarichkanki. Aleluya, apóstol Pablo miki nirqa, qamkunaqa amam pitapas chaskinkichikchu. Aleluya, ni huk angelpas hamurunman, mana aleluya, pero mana Tayta Dios uqarisqantaqa manam chaskinaykichikchu nirqam Tayta Dios. Aleluya, pitam chaskinaykichik? Santo Espíritu vidanpi kaqkunata. Aleluya, Tayta Dios kamachisqanta, Tayta Dios uqarisqanta, testimonio qusqanta. Siervokunaqa hatun testimonioyuqmi ñañaykuna, turaykuna. Allin testimonioyuqmi. Imaynam nin palabra, maypim yachakun allin, allin siervo kasqanta, imaynam wawankuna kawsan. Imaynam warmin kawsan. Warmin sujetakunchu esposonman, sierva de Dioschu warmin. Ale, imaynam warmi, imaynam wawankuna, riqsinkichu warminta, riqsinkichu wawanta, imaynam purin. Aleluya, pitam hatichkanki qam. Aychapi runa puriqtachu, chuya espirituwan puriqtachu. Ale, hamuy wasinman. Tayta Diospa wasinpim qam yachanki. Riy iglesia templopi, wak Huancavelica ukupi, wak Arequipa tukuy lawpim kachkan sumaq templonchik. Ale, sana doctrina yachachisqa kachkan. Gloria kachun Taytanchikman. Alabay, alabay Tayta Diosta. Gloria, aleluya. Chaymi nin, qamkunaqa wayqi panillaykuna, chay promesakuna kachkaptinmi, aychaykichikta, aychaykichikpi hinaspa esteroykichikpi, tukuy mana allinmantayá chuyanchakuychik. Aychanchikpi. Amén. Chuyanchakusun. Chuyanchakusun. Mana allinkuna ama kachunchu. Amén. Aleluya. Kay pandemia, kay coronavirus, yaykumuchkan runakunaman. Amén. Autoridadkuna nin, kaynata, yaw, limpiakuychik, lijiawan, wasiykichikpas, alcoholwan, chuyay chuya makiykichiktapas, kimsakama, kimsakama, lavakuychik nin, aw, haykam uyarichkankichik. Amén, nin chaynata. Pero ñuqanchik ninchik, limpiakuychik ukuykichiktapas, sunquykichiktapas, huchaykichikmantapas wischuychik, imaynam sunquyki, imaynam espirituyki, almayki. Amén. Piwanmi limpiakunki, Señorninchik Jesucristopa yawarninwan. Limpium kanayki ukumanta, hawamanta. Chuyayay, chuyayay. Chuyakunataqa manam saqra, Aleluya. Hapinmanchu manan chaykuna. Chaymi ñuqanchik chuya kananchik. Ukunchikpi, hawanchikpi. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay, alabay, chuyayay ukuykipi. Espiritualmente, amén. Imaynachkaman hawapi sumaq corbatayu, sumaq bañasqa. Pero ukuyki sunquykiri yana yana, millay milla. Sipiytaña munachkanki, kachupakuchkanki, nispayki. Coronavirus hamurusunki. Amén. Imanasqataq taytay? Na ukuyki imaynaya kachkan, qanrachiki kachkan. Chuyayakuy. Chuyayakuy ukuykita. Sunquykita chuyanchakuy. Llapanchik chuyanchakusun. Ukunchikpi hawanchikpi chuya kananchik ñañaykuna. Achka wañuchkanku runakuna, achkallaña wañuchkanku. Mana yari Cristonchiktapas chaskikuyta munankuchu wakinkuna. Wakinkunataqmi salvakuchkanku. Tayta Dios uqarichkan. Amén. Hayakuptin payqa uyarikunmi. Uyarikunmi Cristonchik ñañaykuna. Chaymi payta hayakunanchik. Pay hatun kuyakuyniyuqmi. Manam pay saqiwasunchu. Makinpim kawsakusun. Pay kutimunankama ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Amén. Chuyanchakuychik ninmi. Diosta kasukuspaykichik aswan aswan payllapaqña sapaqchakuychik. Imaynam sapaqchakusun? Payta kasukuspa. Cristota kasukuspa. Ukunchikpi chuya kaspa. Hawanchikpi chuya kaspa. Ukunchikpi hawanchikpi chuya kananchik. Manam ñuqanchik purichwanchu aparienciawan. Ay, ñuqa kachkani faldaypas hatunmi wak ya. Amén, hatunmi largum faldaypas. Curbatayuqmi purini nispa. Manam curbatachu ni faldachu. Mana, ukunchik valin. Hawanchikpas chuya, ukunchikpas chuya. Haykam kusikunkichik. Aleluya, allinmi Dios ninchik. Amén. Gloria a Jesús. Juan 13. Amén. Juan 13. Aleluya, tukunanchikpaqña. Amén. Gloria a Jesús. 13:34. Imapaqmi ñuqanchik kachkanchik kay pachapi? Ninmi. Musuq kamachikuytam quykichik. Nin Señorninchik Jesucristo. Hukniykichikmanta, hukniykichikkama, chaynatayá qamkunapas hukniykichikmanta, hukniykichikkama kuyanakuychik. Kuyanakuychik. Imanasqaraq Tayta Dios llumpayta rimamun kuyanakuymanta. Kapacha mana kanchu chiqap kuyanakuy ñuqanchikpi. Chiqapchu qampa kuyawankichu ñañallay turallay. Pero chiqap ñuqam chiqapta kuyayki, chiqapta punin. Gloria a Dios, aleluya. Chiqapta kuyanakuychik, chiqapta ninmi. Sichu ñuqanchik chiqapta kuyanakusun, Santo Espíritu chayamunqa llapallan llaqta chuya chuya llaqtaman, kay runa simi llaqtaman, quechua llaqtaman. Chaymi Tayta Dios uqariykunqa obrerokunata. Matrimoniokunata hayka munankichik uqarinanta ñañallay turallay. Tayta Dios, aleluya, uqarimunqa. Uqarinqa, chayta munan Tayta Dios. Kay palabrata qam uyarispayki, mastaraq wasiykipi investiganayki. Imamantataq apóstol Pablo kaynata nirqa? Imaynataq kuyanakuy? Imanasqataq munan Tayta Dios? Maypim tarinki chaykunata? Salmos librokunapi, Proverbios librokunapi. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusikunkichik. Amén. ¿Sabes? Imaninmi Hechos capítulo 1, verso 8. Amén. Imaynataq ñuqanchik? Aleluya. Runakunaman rimasun. Imam necesario runakunaman rimananchikta. Imam allin ñañaykuna. Imata munan Tayta Dios. ¿Sabes imata munan? Chuya Espíritu vidanchikman hamunanta. Bautismo en el Espíritu Santo chayamunanta. Alabay Tayta Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Alabay Taytanchikta. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Ima importante ñañaykuna, Ñuqanchik kay yachachikuykunata yachachiy. Haykam munawaqchik kay yachachikuykunata runa masinchikman yachachiyta. Haykam munawaqchik. Haykam willakuchkankichikña. Quechuapi willakunayki, allinta willakunayki. Pero kaymi necesario. Ninmi, aleluya, Hechos libropi, ichaqa Chuya Espíritu, Santo Espíritu, qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Haykataq atiyniyuqña kachkan. Chiqap Santo Espíritu chaskirunkiña. Wakinkuna nin, imataq Santo Espíritu? Hatun atiymi Santo Espíritu. Chaywanqa mawlayayniykim, aleluya, pasarunqa. Manam imatapas manchakunkichu. Munanki Tayta Diosllata agradayta, wañuytapas ma manchakunkichu. Qamqa, aleluya, Cristotam kasukunki. Palabran nisqanman hinam purinki. Batallankim. Manam ninkichu, mamay, papay, ay, mana. Mana, mana, ninayki taytallay, Diosllay. Paytam hayakunki. Mana mamaykitachu, taytaykitachu, nimatapaschu. Pastor, mana. Chirba, mana, mana. Taytay, Diosllay, uqariway, hamuy Chuya Espíritu. Chuya Espíritu hamuy. Payllam bautizasunki. Payllam uqarisunki. Chaymi qam kanki iglesia. Wakinkuna doctrinapi kachkankichik, aw? Ari, pero qam hamurusunki Santo Espíritu. Qam Tayta Dios akllaykusunki qamta yachanaykipaq. Qam batallachkankiña. Saqraqa haykakama qipaman kutichiyta munasurqanki. Haykakama saqra nisurqanki, amañarichu, amañarichu, chayllapiña. Imatam tarinki? Aleluya. Imataraq tarichwan saqrawan aswan? Poder en la sangre de Cristo. Saqra llullawan imataraq tarichwan? Imatam tarichwan? Unquyta. Imatam tarichwan? Llakita. Imatam tarichwan? Penqayta. Imatam tarichwan? Infiernota. Pero Cristowanqa tarisun salvaciontam. Cristowanqa tarisun wiñay kawsaytam. Cristowanqa tarisun chuya vidatam. Aleluya. Chayna puriptiykim, mañakuptiykim. Gloria a Dios, Santo Espíritu vidaykiman hamunqa. Ñuqanchik quechua rimaqkuna, ñañaykuna, turaykuna, maskananchikpuni Chuya Espirituta. Sichu qam kuyanki almakunata, qam kuyanki almakunata, ñañallaykuna, turallaykuna, sabes imata munanki? Santo Espirituta. Atiyta munani, atiyta munani, manam puñuyta munanichu, atiyta munani, alabayta munani. Aleluya, gloria a Dios. Alabasaqmi, yupaychasaqmi, Taytallay batallasaqmi. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik yaykumunchik Tayta Diospa wasinman, ninaykim papallay, usakusaq palabraykiwan. Kusikuywanmi yaykumunanchik. Wakinkuna yaykumunku, tiyaykunku, puñuyta qallaykunku. Manam puñuychu hamunchik kaymanqa. Hamunchik Tayta Diospa llakipayakuynin chaskikuy, salvación chaskikuy, qillqan chaskikuy, kusikusisqallaña wasinchikman kutinanchikpaqmi. Aleluya. Ichaqa Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Amén. Haykam atiyta chaskinkichik ñañaykuna. Ari tukurusunña. Amén. Ña toque de queda chayamuchkanña. Amén. Antes qamkuna kayllapiña tiyankichik. Ñuqaqa pasanayraqmi, ripunayraqmi. Amén. Gloria a Dios. Ichaqa Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Chaymi ñuqamanta willakunkichik. Ima sumaqmi Cristomanta willakuy. Amén. Ñuqamanta willakunkichik llaqtaykipi, wasiykipi, Jerusalén, Judea, Samaria, tukuy lawman, Huancavelica, Cusco, aleluya, amén. Churcampa, may llaqtakuna kan, chaykunamanmi chayankichik, hinaspan willakunkichik, chaski, maski, Chuya Espirituta, chuyayay, chuyayay, gloria, aleluya. Amén, haykam amén ninkichik. Haykam amén ninkichik. Sayariykusun mamay papay, sayariykusun. Siguisunmi kay sumaq, aleluya, doctrinanchikwan, amén. Chaypi yarini papallay, rimapayaykuwanki. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kuyaykim papallay. Adoraykim Diosllay, aleluya. Urrabayasima arriba babayke. Taytay haway kay. Aleluya waykikunam. Taytallay. Kuyasunki. Chaskiykuy papay wak llaqtakunapi. Kay redes sociales ukumanta haya hawamuchkanku, chaskikuchkanku, yachachkanku papay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza taytay. Saminchaykuy, unquqkunatapas taytallay uqariykuy. Irrabababay kimabayase. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias kachun qanman. Taytallay yanapaway ni uqariway. Chuyayachiway hawanpi ukunpi sunquypi. Taytallay kasukuyta yachasaq. Ama taytay saqiruwaychu papallay. Ama saqiruwaychu irrawawayose. Kuyaykim ni yupaychaykim. Makiykipim kawsayta munani. Llakipayaykullaway taytay. Haway llaqtayta aylluyta. Salvawayku papay, salvawayku. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Sapallaykiman taytay, sapallaykiman. Mañakuqkunata salvay. Chuya vidapi kaqkunata taytay, huy chuya espirituykita. Aleluya, servisunaykipaq. Gracias taytay, gracias. Amén y amén. Aleluya. Amén. Aleluya. Gracias Jesús. Kachkanmi kaypi. Aleluya. Sayariykusunchik makinchikta uqariykuspanchik nisunchik gracias. Amén. Amén. Wak redes sociales ukumanta. Amén. Aleluya. Familia Ramos y Lisabre. Tayta Dios aminchasunki. Aleluya. Sonia. Sonia mañakun Tayta Dios saminchananpaq. Nancy. Unquchkan Jenny. Tayta Dios llakipayachun Jocelyn. Amén. Aleluya. Yanina Cristuta chaskinanpaq. Amén. Churachun sunquypi ninmi Carmen. Tayta Diosta serviyta munani nin. Ale Richard Conga. Mañakunanchikta Rosemary. Cusco lawmanta haykam kusikunkichik. Amén. Cusco lawmanta. Tukuy lawmantam napaykamuwanchik ñañaykuna. Amén. Haykam despedikunkichik redes sociales. Así que domingunchikama a las Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.